Iqnan khawf tiqpov gaq-eu aqyuif aqnyir aqdui aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq par puq lar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar jawr-eu khawf, aqdui-aq tiqjuq paeya tiq-eu maernmr taef-aer pyeuf ma. Aqjox pyeuf nga laer aernar, aqdui aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr nae, mirma tserganq kaq gar jawr-eu khawf, tiqjuq maernmr taef-aer pyeuf-eu lafkhoer, iqnan tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer Yeqsur Kali-euq garkawv bisiq duq mawf-eu, bigaq mawf-eu baqdanae, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae, mqtav-euq dawq-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq sharsawr mawf-eu baqdanae, maeq-awr tmr-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqdui aqkaq maernmr yawqghaq yawqnavluf, aqgeu gar jawr-eu khawf, yawqha-euq maernmr pyeuf-awr yawqha aqkaqzaq pyeuf-eu mirnae, maqsiq nya-eu tsawrhaq siqnya lar. Yeqsur Kali aqsurghaq pyeuf-eu garkawv maqsiq duq nya-aer, daefluf-eu tsawrhaq deuq bisiq duq nya lar-awr, maqjan-eu tsawrhaq deuq Yeqsur Kali-anr bi janlar mawf-eu uqtaf, iqnan bae-euq ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr khawf bisiq duq mawf-eu baqdanae, Jarlif-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae, iqnan aqdui maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer nuinoeq nuidur yur-awr nae, sharnoeq sharsawr mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir maernmr cawq, aqyuif aqnyir aqdui aqkaqzaq pyeuf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, heulof-aer ngaeqcawq tmrcawq-awr nae, iqnan aqdui maqhaeq gar jawrluf-eu deuq hawr-eu, Line-euq khoertav nae, maqngeur nar Facebook-euq khoertav nae, maqngeur nar YouTube-euq lafkhoer nae yagaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav khawf, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr ghovshiq ghovshaw nyalarni, aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer, aqdui-euq maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar-eu lafkhoer, yawzeu baw-eu lafkhoer ngaeqcawq tmrcawq-eu jeq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer bisiq nya mawf mir-a. Yawbae tiqpov ngaeq dzeur tmr dzeur yaf-eu lof-aer, bae-euq ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf ngaeq dzeur tmr dzeur yaf-euq ma. Iqnan khawf tiqpov bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv hawr-eu, Miqyaer Yeqsur Kali-euq garkawv yawduq baw-awr yawcir baw ni bisiq nya mawf-eu jeq pyeuf ma. Yeqsur Kali-aq, Jarlif ghawqmya deuv ghawqmya canr-euq lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Ngar Aqda-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq laer aertaq-euq dawq jav mae. Khoermirnae Yeqsur Kali ngar Aqda-euq lafkhoer laer aer-eu khoer, aqsurghaq-anr aerkeuv-eu nga, aqsurghaq-anr ngaeqkeuv-eu nga laer aer-eu dawq-anr bisiq duq mawf mir-a. Bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf mae laer bisiq nya mawf nya. Bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf mae. Yawbae ngaeq dzeur yaf-eu lof-aer, Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5-eu lafkhoer yawbae tiqpov ngaeq dzeur yaf-euq ma lawr. Miqyaer Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr mqtav-euq dawq bingaeq-awr, aqdui tsawrhaqzaq gharduq mqtav-euq garkawv sarkir bikamq-eu laer, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu mae laer aer-eu dawq aqdui tiqpov dzawr dzeur yaf ma. Teumirnae, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf-eu ma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui hawlar ma. Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu-aq, mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bitsaf gaqdoe-ir-eu gharduq mae. Khoer-euq lafkhoer, nar, khoer-euq lafkhoer jaceuq-eu sanqbof Jaceuq-eu sanqbof 2 yawnyir 7-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-eu gar aqdui yamawr mae. Jaceuq-eu sanqbof 2 yawnyir 7-eu lafkhoer heulof-aer boftaq-eu gar yamawr mae. Dzoeqdzaq sanqpaq khoerghaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae pyaeqlef-eu dawq mirkhanq doeni tsafgaq-eu ma. Yawf nae ngaq-anr aer-euq dawq-aq, Nawr ngaq-euq aqli pyeuf-eu ma. Iqnan ngar nawq-euq aqda ma. Lafov pawdzer arsaq saq-aer nyiq caev-anr aertaq-euq, Nawr ngaq-euq aqli pyeuf ma. Iqnan, nyiq dawq tiqdawq, iqnan ngar nawq-euq aqda ma. Khoermirnae, aqli-aq, aqda-euq dawq-anr narhaq-awr, aqda nae aer-euq dawq khoer-anr maqleur ni, iqnan Miqyaer Yeqsur Kali-anr khaerlef-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq, iqnan mirtsaq-euq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq deuq jawr-eu gar aqyawf-euq dawq heudeuq bi gaq-ir mawf-eu baqdanae, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr aqdui-euq gharduq khaerlef-eu mae. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, aqda laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui naqshuir ni ghae aqyaer huiq-eu dawq ngaeqtaq-eu gar sharnoeq paq-aer ghae mae. Aqda laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui sharnoeq paq-aer ghae-aq heulof-aer ma. Aqda laer aer-eu-aq, nawq-anr bidaef le-euq ghaq, nawq-anr bidaef le-euq ghaq maqngeur nar, nawq-anr taev-euq ghaq laer aermawf-eu mae. Teu baqdanae, iqnan Yeqsur Kali-aq, Miqyaer nae aqyawf-anr bidaef le-euq mae. Aqjox bidaef le nga. Teumirnae Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer nae bidaef le-euq ghaq pyeuf-eu garkawv, Jaceuq-eu sanqbof-eu lafkhoer aqdui hawngae mawrlar-eu mae. Dzoeqdzaq-eu sanqpaq, dzoeqdzaq-eu sanqpaq khoerghaq-aer aqdui aqkaq-aer mae lawr. Mq-anr dzoeq-eu mirjoeq aqda, mir-anr dzoeq-eu mirjoeq aqda jawr nga jeq. Mq-anr dzoeq-eu mirjoeq aqda bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-awr, mir-anr dzoeq-eu mirjoeq aqda mq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf mae. Baetaq-euq yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq bi gaq-ir-awr, iqnan tsawrhaqzaq-anr khawf Miqyaer aqyawf nae bae-euq baqdanae, aqyawf-euq dawq heudeuq aqduimaf jawrgar bi keuvle-awr, dawq heudeuq-anr ghoe-awr nae Miqyaer bae-euq ghaq pyeuf-eu khoerghaq-anr aqdui noeqmawr nyani, Yeqsur Kali-anr khaer-awr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer, Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf hawmawr luf-eu lof-aer, Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr aqdui tsawrhaqzaq gharduq khaerlef-awr mirtsaq khoertav bi oe-awr, Yeqsur Aqda Miqyaer aer-eu, Iqnan ngar-aq, nawq-euq Aqda pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Khoeruqtaf, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12-eu lafkhoer aqdui hawngae heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqjeq laer mawrlar nga laer aernar, aqyawf-euq aqlaf-anr caer bawshawr-eu bawsheu tuvtaeq taq-euq mae. Caermar deuq-anr caerjir-eu lafkhoer pi anr-awr, caerkhawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir-eu miqdzaq cawqbu lafkhoer bafpuiv taef-a. Gaq-eu aqnyir deuq-or, hawsher, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr khaerlef-awr, Yeqsur Kali-aq, mqtav javluf-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr, aqdui jawrgar bingaeq dan le-euq mae. Aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-aer, aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae-eu jeq-anr yadaq-eu nga laer, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12-eu lafkhoer aqdui hawngae yamawr mae. Teumirnae, Jarlif dawq heudawq-eu lafkhoer aer, caermar deuq-anr caerjir-euq lafkhoer pi anr-awr, caerkhawf deuq-anr-aq, tiqjawr-iq maqmi ir-eu miqdzaq cawqbu lafkhoer bafpuiv taef-a. Teu baqdanae, iqnan Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr aqyawf-euq dawq bingaeq-eu khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, caermar bipyeuf-awr, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, caerkhawf bipyeuf gharduq ngaeqtaq-euq mae. Teumirnae Yeqsur-euq dawq-anr maqnar hageuf-aer maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, caerkhawf-anr keuqdzae-eu lof-aer maqmir-eu miqdzaq nae keuqdzae gar yadaq taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr aqdui tsawrhaq yadaef gharduq khaerlef-eu-aq, yawqjeq yawq gharduq maqngeur. Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqdui-anr bisiq duq-awr, aqyawf aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr mqtav-euq garkawv ngaeq-eu dawq-anr bi narkhaq geuf gharduq khaerlef mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, keuqdzae-eu gar yadaq taef-a. Khoer-euq lafkhoer, aqdui tiq ghaq-iq yawqhar yawqha ngar-aq, pirma yawshawr ghaq ma laer maqtser geuf nya-a. Heulof ghae-eu jeq-eu lafkhoer, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, tiq ghaq-iq maqmuiq-a, tiq ghaq-iq maqshawr-a. Aerkhawf, muiq-awr shawr-eu aqdui-euq pirma, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu Zaqmar Yeqsur Kali jawrluf mae. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Khoerlof-aer durni, Kali khawf yawqhar yawqha ciqhuiq ciqmanr-awr, pirma yawhuiq ghaq tsaqgeuf-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq Zaqmar ma. Iqnan ngar nawqda ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, dawq heudeuq-anr sharnoeq paq-aer ghae mae. Yeqsur khawf aqyawf aryawf tsaqgeuf-eu maqngeur-a. Aqyawf-euq aqli pyeuf-awr, aqyawf-euq Zaqmar pyeufni, Miqyaer aqyawf-euq aqli pyeufni, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar pyeufni, aqyawf aryawf tsaqgeuf-awr, mirtsaq khoertav oe-euq maqngeur. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Jarlif dawqkawq-eu hmq lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali-anr Miqyaer aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq Zaqmar ma. Iqnan ngar nawqda ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr khawf Miqyaer nae ngaq-euq Zaqmar ma laer tsaqgeuf-awr, iqnan ngar nawqda ma laer aernaeq mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, aqdir Miqyaer-euq aqli pyeuf-awr, Miqyaer-aq, aqdir aqmar Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf-eu nga laer iqnan aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Jarlif-eu lafkhoer, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 7, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 7-eu lafkhoer, Yeqsur Kali heulof-aer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali murjur jur-eu jeq-anr yadaq yakamq mae. Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq, murjur jur-eu jeq-anr yadaq yakamq mae. Teumirnae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr yawdaef yadaef-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqya lawqhaw-a. Jarlif lafkhoer, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer Jarlif-eu lafkhoer aertaq mae. Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer tiqpov par gui-awr arsaq saqyaf ma. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 21, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 21-eu lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr khar gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr, ngar aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-anr bisiq bimawr ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq, Miqyaer nae khaerlef-eu aqyawf-euq Zaqmar pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr nawr aqjox-aer noeq nya. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-eu, ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr khar gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Teumirnae iqnan aqdui, Miqyaer Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuflar kar-euq. Khoerlof-aer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur Kali-aer, Aqda Miqyaer gaqluf mae. Ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr, ngar aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-anr bisiq bimawr ma. Teumirnae, iqnan aqdui Jarlif dawqkawq-eu deuq-anr ghoe-awr nae sharnoeq paq-aer ghae-eu smrdawq bifnaeq yaf ma. Nawr ngar Yeqsur-anr gaqluf maqlor. Nawr hawr-eu ngar Yeqsur Kali-anr gaqluf maqlor. Nyiqdawq tiqdawq, ngar Yeqsur-anr gaq nar, nawr hawr-eu ngar Yeqsur-anr gaq nar, Miqyaer khawf nawq-anr gaq mae. Nawr Yeqsur Kali-anr gaq nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Smrdawq tiqdawq, Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq Miqyaer nae bif lef-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, aqdui-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe-awr nae, nymr-eu aryamq lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, heugar jawrluf-eu deuq hawr, jaqlaer-euq khoertav maqngeur nar, lar-euq khoertav nae yagaq luf-eu yawqghaq yawqnan luf khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu nuisar of guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.